Sabi mo? Ano sa mad time? Okay. Today is your lucky day? Gugo na kaulan. Doon na kami malaking doon, swimming pool. Okay. I like to go in swimming pool. Gusto niya maglaro naman ganyan? Minsan pa nga may malaking doon, mami, mamaya maliligo ako dyan. Hoy! Lagi, panalaro ko lang tiyo eh. Laki din ang dami yun. Magulan-ulan. Oo. Anak, wait! Anak! Saan ka? Wow! This is your lucky day. O sige, lusong ka dyan. Go! Go! Ingat ka lang, baka malalim. Wala kang life jacket, right? Go! Enjoy! Enjoy! Nice! Are you happy? Maglapit ako. Ha? Lapit. O sige. Oh, not again. Not again. Happy ikaw? Ayos. Nak, isuksok na to na imong pajama, be. Nak. Halika muna dito. Ano? Ano po, mama? Is it a butterfly? Takan, go na. Atan. Enjoy na. Go na. Enjoy po. Oh, motor, my love. Wow. Go na, go. Sige, enjoy ka lang dyan. Enjoy. Wow, ka-blooming ba ni mo ano imong damit ti oy? Teenager kay Aisel, teenager kay sa mga attire ay. Nining-nini kay kate. Nini ba? Oo, bagay sa'yo. Lamor ka nagputi. Promise. Lalo na ikulay ni mong buhok. Ow. Oo. Bagay sa kulay te, ng buhok mo te. Oh, bitaw te ay. Maog yun. Why? Why? Even that one. Oh, sige go. Enjoy nak, enjoy. Enjoy si mong life diha anak. And that one. Oh, go, enjoy. And that one. Ala, enjoy. Pauwi naman tayo. Ay, ipag-enjoy si mong life anak. Wow, and even that one. Go. Ingat ka lang. Amping pod. Sabi, gusto maglakad sa Oo po. Lucky day lagi daw niya na day. Basta mag-aulan. Sus. Nag-request ba na siya maligo doon sa swimming pool. Hinayaan ko na lang. Ay, ikaw ay walang Ha? naambon. Maligo din ako pagdating te. Oo. Maligo din ako pagdating. Dito kayo nakatira te? Ah, sa likod. Ah, sige te, dito muna kami. Go. That one.
Yeah, thank you, Lord. Say thank you, Lord. What? Po. Oh, this is my ano. Hoy, Yaya? Gio, not Gio. Gio. Yan. Come on. Dali na. No, I'm getting on that train. Ate Princess daw. Ay sus, ay sus, ay sus. Ate Princess daw. Dancing. Aray, yung pusa. Yung pusa. Yun na yung pusa. Dali. Welcome home, Ate Princess. Ay, sus! Ay, sus! Ay sus, uy. Ay sus. Hala. Hi, Daddy. Where's Daddy Handsome? Oh, Dad?